Untuk kabel yang dari motor yang saya pegang ini, nah itu yang dari motor pencucinya. Nah yang ini yang dari pengeringnya teman-teman. Nah sini untuk ukurannya, untuk yang dari 12 mikro, maaf ya, 12 mikro pan 10 teman-teman ya. Jadi merah sama kuning, red yellow. Untuk 5 mikro green sama white gitu ya teman ya, green sama putih. Untuk jadi untuk kapasitor pencucinya itu putih sama green.